Halo guys, sekali lagi bersama saya Monyet Gunung. Guys, hari ini saya bukan mau cakap pasal makanan, travel, atau tempat-tempat menarik. Tapi hari ini saya ingin bercakap mengenai bencana guys. Saya seperti Anda lihat, awal pukul 5:30 pagi, mata masih baru bangun tidur, suara pun masih belum warm up, masih ada sungai yang agak cetek, dan apabila kuantiti air yang banyak mengalir ke dalam sungai itu akan melimpah keluar, dan yang menjadi mangsa adalah semua kedai yang ada di Tenggilan ini guys. So setakat tahun ini saja mungkin sudah beberapa kali mereka ditenggelami air setakat tahun 2020, dan inilah nasib pekedai ataupun maupun orang awam yang tinggal di Tenggilan, termasuklah sekolah Tadika Kemas, dan juga dampak kelihatan di sana sekolah rendah Advent juga terkesan, serta sekolah kebangsaan Cina juga terkesan di sana, yang akibat daripada banjir yang sering kali berlaku di sini. So ini saya akan tunjukkan kepada kamu kesan banjir yang baru sahaja surut dan meninggalkan peninggalan yang sangat tidak enak, tapi apakah daya, itulah hakikat yang harus ditelan, hakikat pahit yang harus ditelan oleh masyarakat di sekitar sini guys. So saya akan tunjukkan kamu kesan-kesan banjir yang terdapat di Pekan Tenggilan selepas surut, baru saja surut malam tadi. Oke guys, stay tune. Oke guys, ini adalah sekolah Tadika Kemas, dan kita lihat air masih belum surut, mungkin sekitar 1 kaki, lebih kurang-kurangnya 1 kaki kedalaman. Kesian, tengok Tadika kita guys, Tadika Kemas. Saya sedih melihat keadaan ini sebab saya membesar di Tadika Kemas. Saya terhutang budi dengan sekolah Tadika Kemas, dan apabila melihat Tadika Kemas di daerah-daerah tertentu seperti Tenggilan ini yang sering menjadi mangsa bencana alam, banjir, agak sedih melihatnya. So ini dia, air belum lagi surut guys. Saya rasa air kawasan sini agak terkurung dan susah untuk mengalir. Tengok, longkang juga masih guys. Saya akan tunjukkan kamu lagi lepas nih. Kedai tayar, EBX juga. Ini dia, harap-harap. Ini yang saya maksudkan guys. Sekolah rendah Advent juga terkesan. Itu dia guys. Sampah juga di bawah arus air. Tengok guys, di pintu itu adalah tanda kedalaman paras air. Ada bekas lagi di pintu agak kedai itu, masih belum kering. Itulah kedalaman air pada tuh. Kita lihat. Nah, ini adalah Dewan Tenggilan. Masih bertakung airnya di dalam. Ini kereta harap-harap tidak rusak. Diletakkan di sini, harap-harap tidak rusak lah. Ini air guys.
Chunghwa juga ditenggelami air. Oh, di sini masih air, guys. Tengok, air masih belum disurut di kawasan ini. Di kawasan ini, guys, air masih belum surut. Look. Tengok, guys. Sini pagi di kawasan Tenggilan dan agak deras, guys. Tengok, guys. Ini adalah tempat pembuangan sampah dan sekiranya gate ini tidak ada, mungkin sampah-sampah itu telah dibawa, mungkin akan dibawa arus air dan mencemarkan alam juga. Nah, guys, air masih deras di kawasan ini, guys. Masih melimpah di jalan. Ini adalah Pedang Tenggilan, guys. Mengapa masyarakat ini lakukan? Mereka sedang menjala ikan menggunakan kesempatan yang ada. Dan inilah hakikat ya. Tidak perlu, just move on. Orang kita teruskan kehidupan. Nah, di sebalik bencana ini, gunalah kesempatan yang ada untuk menjala ikan. Itu adalah staka. Agak terbiar sudah, guys, disebabkan oleh banjir yang sering kali melanda dan tidak digunakan padang ini sudah hanya sekali sekala. Ini juga tianggol, guys. Maka menangkap ikan terdapat juga pukat di sana, dilentangkan di separuh daripada padang ini, guys. Kita tengok mereka menebarkan jala cobaan untuk mencari ikan. Adakah dia yang berjaya mendapat ikan? Adakah dia berjaya mendapat ikan, guys? Oh, gagal, guys. Tidak ada ikan. Tidak dapat. Oke, itulah dia, guys, activity pagi selepas banjir di Pekan Tenggilan. Guys, ini adalah posisi lain di Pekan Tenggilan. Di Chunghwa, sebelah sini. Tengok air masih dalam, guys. Itu adalah SMK Pekan Tenggilan. Tidak kena sebab disebabkan oleh kedudukannya yang agak tinggi. So, inilah dia Chunghwa. Sisi sebelah sini masih dalam. Oke, guys, saya ingin beritahu kamu, kalau Anda melihat sampah-sampah yang bersangkutan di pagar itu yang mencecah 1 meter, saya rasa itulah paras air pada malam tadi. Dan sampah-sampah itu dihanyutkan dan menyangkut di pagar, tersangkut di pagar-pagar yang di tepi Dewan Serbaguna Tenggilan ini, guys. Nah, nampak? Itu adalah paras ketinggian tadi. Malam tadi, guys. Agak tinggi. So, kita akan tengok lagi sekitar. Oke, guys, ini adalah Speedmat 99. Sudah, sini agak sedikit tinggi. Airnya sudah agak surut. Namun, apabila kita boleh melihat paras air di pintu
kedai Speedmart Tenggelan tuh di tanda air di sana agak tinggi, tengok kelilingnya juga. Kedai sebelah juga ada bertanda paras airnya guys, agak tinggi juga. So Speedmart juga terkesan oleh air yang terdapat di Pekan Tenggelan ini. Oke, mari kita tengok lagi. Ada kereta sudah mulai dipakingkan di sini pagi-pagi, mungkin tuan kedai. Inilah dia guys. Pekan Tenggelan. Oke guys, saya berada di pos mini Tenggelan dan kita juga dapat melihat kesan air. Saya akan masuk di keliling di dalam pos mini, tidak di kawasannya saja. Dan sudah agak surut pagi ini. Namun apa yang kita lihat, kita tengok. Saya tunjukkan kamu bekas air semalam. Nih, ini guys, mencecah sini. Kalau berdiri saya mencecah pinggang guys, air mencecah pinggang. So bayangkan saja kalau air mencecah pinggang, apa yang terjadi dengan surat-surat atau dokumen-dokumen yang diantar oleh pos mini semalam. Saya harap mereka ada tempat-tempat yang tinggi untuk menaikkan air semasa banjir. Pos mini Tenggelan guys. Dan di belakang saya sana itu adalah pasar untuk pasar sayur guys. So kita tengok macam mana pasar sayur juga kelihatan agak tinggi, air naik semalam sih nampak. Oke guys, ini adalah sayur dan tengok bekas air ini, dia hanya diletakkan di sini saja semalam, di sana juga, dan semua pasar-pasar tutup pada hari ini. Juga ternampak orang sedang tidur di sana. Inilah kawasan pasar yang ada di sini, semua kosong pada hari ini. Nah, dan ada juga orang sedang tidur dan kelihatan di tapak kasutnya itu sudah kering. Mungkin dia tidur agak lama sudah berada di situ, mungkin dia sejak dari semalam. Tapi setiap pasti semata dia adalah orang yang waras ataupun orang normal, jadi saya tidak mengganggu profesi mereka dan untuk keselamatan. Oke guys, ini adalah korupsi telah dihanyutkan air, sepatutnya berada di tepi sana. Tengok juga kesan-kesan plywood juga telah hancur dimamah oleh air, dan pekedai dalam usaha membersihkan kedai mereka pada hari ini. Tengok, agak kesian guys. Nih burung-burung sedang pun mencari sisa-sisa yang ada hasil daripada air naik semalam. Saya telah pun memperlihatkan Anda hampir keseluruhan bencana banjir yang terdapat di Pekan Tenggelan ini, dan itulah dia hakikat yang terpaksa ditempuhi oleh masyarakat atau pekedai atau pengusaha yang ada di sini. So saya harap ada satu mekanisme bagaimana untuk, saya harap orang-orang bijaksana, ilmuwan maupun kerajaan haruslah mengambil iktibar daripada bencana ini, dan kita tidak juga harus mengalah seperti itu saja, sebab kita mulai melihat bahwa negara-negara maju seperti Jepun juga balik-balik berlaku bencana banjir. Bukan saja banjir, malah tsunami, taufan, dan juga gempa bumi. Struktur tanah di negara Jepun itu adalah satu struktur yang agak tidak stabil. Namun apa yang berlaku dengan mereka terus mengkaji. Dan saya harap kita di Malaysia ini, di Sabah ini, tidak terus mengalah, malah terus membuat kajian dan mengkaji bagaimana bencana ini berlaku, dan apakah mekanisme yang sesuai untuk untuk mengurangkan, sekurang-kurangnya tidak mengurangkan impak daripada banjir ini.
dan sudah tentu mustahil untuk mengalihkan semua bangunan yang telah didirikan. Namun mungkin ada satu mekanisme yang agak baik yang perlu dipikirkan oleh semua kita agar memberi kesan yang baik untuk mengatasi masalah-masalah bencana di negeri kita. So, saya harap video saya pada pagi ini membuka minda agar terus berpikir untuk bagaimana mengatasi atau menjadikan Pekan Tenggilan ini lebih baik di masa depan. So, itu saja. Terima kasih karena menonton. Bye-bye.